Pamiarsa, Kabupaten Gianyar nglaksanayang pembelajaran tatap muka, PTM, 100%. Anut ring pawarah saking Bupati Gianyar, mawinan wewidangan puniki sampun ngranjing pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level kalih. Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Gianyar, Made Suratnya maosang, pamargin PTM 100% anut ring Inmendagri nomor 18 tahun 2022 tentang PPKM level 3, level 2, dan level 1 di wilayah Jawa dan Bali. Selanturnyané, Provinsi Bali miwah kabupaten kota sajebag Bali sampun ngranjing PPKM level kalih daweg tanggal 22 Maret sané sampun lintang. Suratnya ngawewehin, pamargin PTM terbatas 100% inucap anut ring keputusan bersama Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi, Menteri Agama, Menteri Kesehatan, lan Menteri Dalam Negeri tentang panduan penyelenggaraan pembelajaran di masa pandemi coronavirus disease 2019 atau COVID-19. Raris madasar saking Surat Edaran Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Nomor 3 Tahun 2022 tentang penyesuaian pelaksanaan keputusan bersama empat menteri tanggal 23 Maret 2022, punika mawinan Kabupaten Gianyar sampun prasida nglaksanayang pembelajaran tatap muka terbatas kategori A. Suratnya midartayang, anutin Inmendagri nomor 18 tahun 2022, Bupati Gianyar nguduhang Dinas Pendidikan antuk nglaksanayang PTM 100% puniki, nglintangin Surat Edaran nomor 420-690.1/Disdik tentang penyelenggaraan PTM terbatas di masa pandemi COVID-19. Uger-uger PTM terbatas ring tanggal 22 Maret warsa 2022 puniki, matutang peplajahan kamargiang nyabran rahina majeng samian peserta didik. Wilangan peserta didik 100% saking kapasitas ruang kelas. Antuk galah, wantah petang dauh nyabran rahina. Jadwal inucap mangdané kadabdabin antuk kurikulum sané mamargi ring satuan pendidikan. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.